Chin State bup ah CNA, CNF te pen amau bek thuneihna hileh bang hamphatna om hiam cih khatna i et toh takteh i gengensa hi maw, i gengensa hi inah tua pen saupi i gen kei ding ahi hang inah gen loh hong phamawh ahih man inah CNA, CNF Hakha te inah thukhatna ah a deih mahmah uh Chin State bup ah amau bek a lian pen hi ding cih ukcip nopna lungsim a etna uah bang om hiam cih leh Chin State bup ah a tisei inah a vekin gen leng sau lo ding ahih man ah hun pen a beisa teng sau pian inah a tom thei pen ding inah hong ngaihsun ning inah hong sau khak leh lah ki ngaihsun siam kimaisak nin maw. Ngin i thu i cih pen i gen toh takteh nai lang cih bang minute 40 cih bang hong cing ziauziau ahih mah bang inah hong sawt khak leh kimaisak ni cih inah hong thum masa nuam ing inah i thukhatna en to pah leng bang hiam cih leh i gengensa mah bang inah CNA, CNF ten Chin State bup ah amau pen a lian pen hi ding a utna uh pen ukna aana amau a lian pen ukna khempeuh amau khut sung a om ding. Amau pen Chin kumpi hi ding cih ut ngiat maw. A ut ngiat hi inah tua sungah a kandan nen leng tampi om hi. Ukna amau pen a lian pen hi leh na khempeuh pingia yi kandai zong, cianma yi ahi zong, lumu yi ahi zong, sipua yi ahi zong, mira a vek a amau khut sungah om ding a deihna uh hi. A diakdiak inah Chin State bup ah amau ukna nei hen ah lian pen hi leh i gengensa mah bang inah Hakha pau, Hakha mi, Laimi ka si hi ding a, a nuam tuk e maw ka Lairam cih hong hi ding. Tua teng pen nakpi takah a lunggulh man ua nambat khatna ah Chin State bup pen Chin pyine i cihcih pen Hakha pyine hong suaksak nuam inah Hakha lumiu hong suaksak nuam cih pen khatna a gimnapi uh hi inah tua sungah tua i gen mah bang inah pingia yi, cianma yi, sipua yi khempeuh pen amau i khut sungah om ding cih a ut luat man ua na khempeuh pen amau Chin pyine a suya government ding inah amau pen a sawmpi uh hi cih khatna a tom thei penpen ding inah tua gen ding hi hang. Hih a tua governor sungah om hun leh pen sipua yi, pingia yi, cianma yi, a tuamtuam kandahte pen gen lo ding hi hang. A tiseng gen leng sawt lo ding ahih man mah bang inah tua pen a thukhatna amau pen Chin pyine bup ah kumpi hi leh na khempeuh amau khut sungah om ding cih ut inah a dihkana Hakha gam, Hakha pyine, Hakha state, Hakha minam, Hakha lumiu tua hong suaksak nuam hi cih pen i gengensa inah tua pen bel gen nawn kei ding a, a beisa i media te ah zong i genna tampi tak om khin hi cih tua a kigen hi hang. A nihna sudawng, a nihna sudawng a etpi uh pen bang deih mahmah hi zahta kitom a gel uh hiam cih i et toh takteh Chin pyine bup sungah Falam myone sungah zong om lo inah Thantlang myone, Hakha myone, Paletwa, Kanpetlet, Paletwa, Matupi te ah zong a om vet lo khat Chin Zomite i tenna Tedim myone sungah a om a deih mahmah khat uh om hi. Tua a deih mahmah uh pen bang hiam cih leh tulai khangthak tuailaite bangin thei kha lo ding le mah bang unah hih pen Hakhate deih mahmah pen i kamphat mahmahna ci ding maw, tua hi kei leh Pasian in Zomite thupha hong piak liuliauna hi ci ding maw, khat inah Zomite i tenna Tedim myone sungah a om khat a deih mahmah uh om hi ci. Tua hi, tua a deih mahmah uh pen bang hiam cih leh i et toh takteh media tampi ten zong hong gen inteh cih mah bang kuaman hong gen lo inah hih CNA, CNF te i suhdawngpi pen a deih mahmah uh Chin pyine sungah ei a tengkhawm nam khempeuhte sungah Falam myone, Khalkha myone, Matupi, Kanpetlet, Paletwa te a om lo ahi. Tedim myone sungah om, ei Zomite tenna sungah om Pasian hong piak na manpha mahmah khat om inah tua pen bang hiam cih leh Gullumual hi maw. Gullumual pen deih cih taka a deih uh hi CNA, CNF ten. Tua hi leh hih Gullu mual pen bang hanga deih hiam cih i et toh tak teh hih Gullu mual pen Chin pyine bup na sem vet lo in ah, hih ci dan om maimai leng zong tua Gullu mual a a om suang manpha leisung a sumpiang sumsuak thei te pen Tedim myone i Zomite tenna Tedim myone sungah om ahih mah bangin tua leisung pana sumpiangte pen in Zomi khempeuh Chin pyine bup a mi khempeuh pen na sem vet kei leng a kum zalom in ah vakzawhna leisungah sum a suak thei suang manpha pen Pasian in Zomite hong pia liuliau mawk hi. I hamphatna mahmah hi maw? In tulai khangno tuailaite bangin ah thei lo ding, tel lo ding na hih man hih pen CNA, CNF ten Chin pyine bup amau Hakha minam, Hakha lai, Hakha pau sin ding, Hakha minam i hih ding a sudawng khatna uh in ah a nihna ah a deih mahmah uh Zomite tenna Tedim myone sungah om in tua pen Gullu mual i cihcih hi in ah tua Gullu mual pen tua i gensa mah bangin ah Chin pyine sungah teng mi khempeuh pen na sem vet lo in ah om hithiat leng zong a kum zalom bangin ah hong kivakzawhna leisungah suang manpha om in ah tua pen deih cihtaka deih a hong hazat luatna huh tawh hih thu khempeuh hih vai hih deih lua hih sudawng en a Chin pyine bup pen hong vikvik hong vak hong simsim uh hi cih pen mu hi hang. Tua hi leh hih Gullu mual tangthu neu cik khat kikum khawm suk leng ut hi hang. Tuailai khangnoten thei lo ding na hih mah bangin ah i theih ding deih i hih manin ah hih thu neu cik kikum khawm ding hi hang. Hih Gullu mual i cihcih pen Tedim myone sungah ei Zomite tenna sungah om hi in ah, a kimah khua Zomite tenna khua a kinai phadiak pen Singgialzang i cihcih pen om hi. Hih Gullu mual pen a sauna pen, hih Gullu mual i sauna, a letna a sauna pen tai 4 val deuh, tai 5 dektak pha hi cih kimu hi. Hih tai 4 kim, tai 4 val sungah tua mual khempeuh ah suang manpha nickel i cihcih maw, tuate pen a om hi in ah tua suang manphate pen Pasian in Zomite adingah hong piak liuliau ahih man mah Zomite nakpitak kihampha mahmah hi. Tua ahih mah bangin ah hih i Gullu mual a deih mahmah CNA, CNF te khut sungah a tun loh nading Zomi khempeuh in ah deihtaka dal a i pan kul hi cih pen a kigen nuam mahmah hi hang. In ah hih Gullu mual pen tai 4 val pha in ah saupi lianpi tak hi. Tua hih Gullu mual tawh kisai in ah a suangte pen suang maimai, ei suang maimai tawh kibang lo in ah a tunga suang omte leh pen vom in ah uiphuk bangin ah pholh lipliap ham mahmah in ah, tuate a sung khawngah pawlkhat khatte a tote bangin a muh uhte pen bang om hiam cih leh vom dikdek in ah tek kikkek hi ci ahi ve. Tua khit teh a lei tawh kisai pen a khala pen orange khala, orange khala dan hi in ah san, orange khala dan hi in ah hoih mahmah maw, a lei na leng hoih mahmah hi. In kei bang ka theih in ah i Zogam sungah ka om lai in ah, i innte pen singpek maw, singpekte tawh i um hi in ah, tua singpekte pen a to nading i deih leh Kawlpau in ah zinan chi kici in ah, ei pau in ah, meitui ek i cihte pen kizut in ah, zut leng pen guahtuite do zo in ah sawtpi tak kikhom hi tua singpekte. Tuate a nei zo lo, a lei zo lote bangin ah tua Gullu mual lei puan ah tui tawh hel in ah tok dikdek in ah hi leng pen tua Gullu mual leite pen i bang, i inn umna bangte zut leng pen orange khala, lengmu khala hong suak in ah hoih mahmah in ah mang vet lo hi. Tua mah bang i puante tung khawng hong tu leh sawphak mahmah in ah a mang vet lo hi. Hih Gullu mual lei pen nak hoih mahmah hi cih kimu hi. Tua ahih leh hih a tangthu neu cik en suk nuam hang in ah, 1974 kum in ah i pu Vum Son pen Germany a om hi in ah, i pu Vum Son in ah hih thu pen a theih, hong thei in ah Germany panin ah a lawmte tawh hih Gullumual pen suang manpha a om takpi mah hiam? Zomite i kivak nading a cing takpi mah ding hiam ci-in ah amah suang lam ah nasem a lian mahmah khat Germany ahih manin a lawmte tawh hong pai in ah tua Gullumual hong en in, hong santat uh a, hong sin uh a, hong en uh a, tua sungah suang a om mah hiam, suang manpha a om mah hiam, leisung sungpiang a om mah hiam ci hong et tak uh teh, Pu Vum Suan le lawmten hong et tak uh teh, om hi ei, hih hoih mah ei. Zomite pen na sem vet loin i om zong hih in hong vak zo hi ci. Aman hong mu pah in ah, hong muh tak teh, hong paipih a lawmte pen ama sanga a sen niam zaw ci ni, a za neu zawte mah bangin aman tu hong mu ziau ahih mah bang a lawmte kiangah hih suangte pen zat theih nai kei, gek lua lai mah bangin ah, bangmah sep theih nam kei, hihte sumsuak nai kei hong ci ziau in ah, hong khem ziau in hong kalsuanpih hi. Hoih hi, hih ding hiang cih hileh Germany le Kawlte phetsat in hong to ding a, Zomite in bangmah hamphatna nei lo ding cih aman mu ahih mah bangin ah, hih suang hoih kei hong ci ziau in ah, hih suangte zat theih nai lo, ngek lua lai hi ci ziau in ah, aman a lawmte tawh hong ciahsan in ah, Zomite hong khualna hi cih pen Pu Vum Suan Tung zong nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Maw, Zomite pen i Pu Vum Suan Tung ah zong nakpi takin kilungdam mahmah hi. Suang pen a hoih lo hi lo in ah Zomite hong khual man hi cih kimu hi. Tua khit takteh 2011 kum in ah Sen company te hi, Sente hi maw, Sente, Kambo company te in ah Kawlte tawh phetsat in tawh dingin hong kipan leuleu uh a maw. Hong kipan leuleu in ah amau pen tua kim khua khempeuh zong samkhawm in ah, ko pen hih na gam sung vua om suang manphate hong to ding in ah, no a dingin zong hamphatna tampi tak om ding hi ci-in ah sam in ah, tua Gullumual to in ah suangte hong la uh hi. Tua suangte bang pen hoih sa mahmah in ah, amau pen mawtaw hai mual ka mawtaw i cihcihte pen hai zan ah tuate tawh nawn cih taka nawn ziahziah hi ci hi. Tua leh neucik khat, neucik khat bek kik pang in ah Pu Vum Suan i kammal bang om lai hiam cih leh, Pu Vum Suan in ah en a, a pai a, a ciah kik ding teh a kam vaikhak bang om lai hiam cih leh, tua kim a khua Zomi khuate kiangah bang vaikhak hiam cih leh, khuanu khuapate kiangah a kam vaikhak pen thupi mahmah in ah, hih Gullumual a suangte pen deihtak na puak zawh zahzah uh pua puan la, dai umna, inn huak umnate na zangzang un, na kem un, na khol un. Tua hi leh hihte hun khat takteh man hong nei ding a, sum tampi ngah in ah na kivakna uh cing ding hi ci hi. Tua mah bangin tua kim a om pawlkhatte in a suangte na la, na kaikhawm in ah na kholkhol uh a, tua i cih mah bangin ah 2011 kum teh Sente, Kembu company te in ah hong sep takteh tua a la, suang a puapua, a kem, a khawmkhawmte suangte na leng lei hi ci mawk a ve. Tan khat pen tua hun lai teng khat tawh lei a ve. 2011 kum in ah tan khat teng khat pen tawm lo maw. Tua hun a ding in ah teng khat tawh lei in ah, tua ka cih mah bang in ah haimual mawtawte tawh pen deihtak pua in ah amau pen mun khat ah Menlah khua a kicihna ah setzung, tua suangte a gawi nading a setpi phut in ah tua setpi tawh gawi ziahziah hi ci. Gawi ziahziah in ah tua a gawi tak uh teh tua Gullumual suangte pen nam kua pha hi ci mawk a, ci kua pha ei mu a pen a phot liplep, a vom pian, tua le vom in ah te dildel cih dan nam nih bek a kimu pen tua suangte Sente in pua in ah set tawh a gawi zan tak uh teh nam kua pha hi ci a. Nam kua maw? Tua pen nam nih bek ei muhna panin ah Senten setpi tawh gawivui a, a santa thuhte, a khen huhte, tua suangte pen nam kua tak pha hi ci. Nam kua tak pha hi mah bangin amau zong a nam a nam in khen in ah, a gam vuah Sen gam ah puak in ah, tua panin ah amau pen deih mahmah in ah, hoihsa mahmah in ah hihte pen kizang thei mah hi ci-in ah, a zatna pen tenbaw khawng, vanleng khawng, a tuamtuam van manpha ci mai ni. Te tungah nak zat mahmah in ah, Sente bang nak deih mahmah bang ahih manin, hih gulum uh pen deih tak to ding a hong kipat tak uh teh, Zomite neihsa khempeuh eite in ah hamphatna neu cikcik bek ngah ding a, Sente tung le Kawlte a kipawlte tungah hih hamphatna i gam i Zomite neihsa leisung hauhnate Zomite in ngah kha lo a, minam dangte in ngah ding ci-in ah hong kitheih tak teh, a diakin ah a to nawn lo ding a kikham hi. Tua hong khamte zong pen a diakdiak in theih ding ah, Zomi khangno tuailaite in ah tua a kham pen midang hi lo in ah, ZRA i cihte in ah Sen Kambo company te pen hih ka gam sung vua sumsuak thei suang manphate nong tawh lai vua, nong sep lai vua le bang lo khat a pian le no pen na khasiat loh ding uh hi ci-in ah lai na pia uh hi. Lai a piak tak uh teh tua Sen nasem company, Kambo company te zong a lunghimawh in ah, a kim a pam a khuate pen kaikhawm in ah, tua a kim a pam a khuate kiangah hih dan thu om ahih manin ah bangci note in ah nong kakuai zo ding nuam, lungchung security nong sepsak zo ding hiam a cih tak uh teh, tua kim a khua khempeuhte in ah ko pen hih pen security pen hong sepsak zo lo ding, hong kakuai zo lo ding, hong dal zo lo ding hi ung a cih tak uh teh, hih Sente zong it pipi, deih pipi man ah khawl in ah Sen gam ah hong ciahsak, va ciah uh hi. ZRA te bang in ah hih dan in ah hong dal hi kei leh Sente in ah Zomite i neihsa leisunga sumpiang sumsuak thei khempeuh a la mang ding, a tuah mang ding, Kawlte tawh kipawl a tuah mang ding ahih manin, hih dan a Zomite khualna hong nei makai ZRA, ZRA kipawlnate tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih a gen hi hang. Zomite pen Pasian in hong piak leuleu suang manpha zong i gul lumual a om ahih mah bangin ah nakpi takin lungdam hang. Tua mah bangin ah hih i gul lumual pen a beisa Sente sepna pan zong kikhaktan khin zo hi. Tua hong khaktansakte zong Zomi sung pan a kipawlna ZRA te manin ah nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Tua khit leuleu teh hong paito leuleu in ah 2000 kum teh hih thu pen hong thang mahmah ahih mah bangin ah, gul lumual thu pen hong thang mahmah ahih manin ah, 2000 kum kim pawl in ah TS company ten lampi sial in ah nasep hong kipat sawm leuleu uh hi. Tua hong kipat sawm tak uh teh amau pen tua i cih mah bangin ah hong semsuak ngam lo in ah hong khawl kik uh hi. Tua khit tak teh hong khawlsuak ding i sak leh amaute pen hong khawlsuak lo in ah Kawlte tawh kipawl leuleu in ah, Kawlte i company min ahih leh pen, hong kipawlpihte uh company min ahih leh pen Tihah company ci-in ah tuate tawh kipawl in na hong semto leuleu uh hi. Na hong septo leuleu tak uh teh kilungkim lo leuleu in ah, hih Tihah company i cihte pen amau i ettoh tak teh Kawlte le Hakhate, Hakhate, Mizote kipawl hi. Hih Tihah company a cihte pen kuate hiam cih leh Kawlte, Hakhate, Mizote, tua teng kipawl in ah nasep hong kipat sawm leuleu uh hi. Nasep hong kipat sawm leuleu tak uh teh tua Tihah company te in ah a kim a pam a khua om Zomi khua teng mah hong kaikhawm in ah tuate in bang gen hiam cih leh hih Tihah company ten Hih pen ko hong to ding hi ung, hong sem ding ung, hong sem le ung pen ei tua lai-a company ten ei Kawlgam le ei Kawlgam mi hanga, ei le ei hanga, no zong hamphatna ngah dinga, ko zong hamphatna ngah ding, minam dang, Sente gamdang ten hong to le en bangmah ngah lo ding hanga, Kawlgam miten bangmah ngah lo ding, no zong bangmah ngah lo ding a, amau pok khin ding a mana ei a dingin a hamphatna om lo hi. Bangbang hileh ei le ei Kawlgam mi le Kawlgam mi mah bang hong semsak un cinah, sizung nah sum khawng zong teng khat teng nih cih bang a kim a in khuate pen a in in ah pia kawikawi uh hi ci hi. Tua zah dong a mai thui, tua lai-a company a makaite, denai ke mah bang Kawlte, Hakhate, Mizote, tua teng kipawl a sep sawm a, tawh sawm a, a kim a pam a ei Zomi khuate pen na sizung kawikawi mawk uh hi. Tua dan hong sizung tak uh teh Zomi khempeuh, tua kim a khua khempeuh kilungkim lo in ah, bangbang hileh hih pen ko hong tosak lo ding hi ung. Ko phal lo hi ung. Nong tawh vua leh ko pen tavuan la zo lo ding, security hong sepsak zo lo ding, hong dal zo lo ding hi ung. A beisa in zong Sen company ten hong tawh in ah, Zomi kipawlna ZRA ten kham khin ahih mah bangin ah no zong to len cin uh, bang lo khat hong suak leh ko lungthung zi hong sepsak zo lo ding, security in sepsak zo lo ding, hong kahkuai zo lo ding, hong dal zo lo ding, ci-in a gen tak uh teh, ko lungkim kei ung ci-in a gen tak teh, tua company te hong khawl kik phot uh hi. Tua ahih mah bangin ah, Khalkha ten hih Gullumual deih mahmah hi i cihna pen, 2000 kum kim panin ah amau pen hih Gullumual tawh dinga Kawlte, Hakhate, Mizote kipawl ah hong tawh sawm hi cih pen mu pah hi hang maw. Tua khit tak teh 2018 kum leuleu teh bang thu om leuleu hiam cih leh, i Chin Pyine sungah a lian pen kua hiam cih leh, Chin Pyine sungah a lian pen Chin Pyine sungah 2018 kumah Chin Pyine bup sungah a lian pen ahi Lian Luai maw. Tua in ah, Hung Ngai hi zaw, Hung Ngai maw. 2013 kum kim tak teh Chin Pyine ah a lian pen ahi Hung Ngai hi in ah, Hung Ngai i cih pen Zomite hi lo in ah, i sanggam minam dangte mah bangin ah, aman zong tua Tihah company te thu amau kimuam kiho simsim ahih mah bangin ah, hih Lian Luai in ah Tihah company te tawh thusim hong nei in ah, 2018 kum in ah hih Gullumual tawh ding hong sawm leuleu mawk uh hi. Hong sawm leuleu tak teh Lian Luai in bang gen hiam cih leh, Tedim ah Zomi makai khuanu khuapa khempeuh Tedim ah kaikhawm in ah, Tedim khuapi ah hong kaikhawm in ah, Kam Hau Hall ah meeting pi hong neihpih hi. Meeting pi hong neihpih tak teh Hung Ngai in bang gen hiam cih leh, ei Zomite a dinga leisum sumpiang pen amau khut sung a tun ding ut ahih mah bangin ah, aman pen bang gen se hiam cih leh, Hung Ngai in, bangbang hileh sanggamte aw, nu le pate aw, khuanu khuapate aw, hih i Gullumual pen suang manpha om hi ci i hih leh, bangbang hileh ei khang mah in, ei mitmuh mah in ah om le zong ut hang, tosak leng ut hoih lo ding hiam ci-in ah hong sizung leuleu hi. Hong sizung tak teh tua khuanu khuapa a paikhawm khempeuh ten ah bang tawh dawng hiam cih leh, hi mah hi, tua leh tosak ding hi hang. Ahi hangin ah a sawtpi maw, nitsi siman keng tawh tosak lo ding hong ci hi. Ci-in hong dawn tak uh teh nitsi siman keng tawh Lian Luai in tosak ding hong ci leuleu in ah, tua nitsi siman keng hileh bang tan sawt ding hiam cih leh, kum 30 sung amau Tihah company ten sem ding in ah len ding. Hileh tua kum 30 sung in ah tua sungah suang manpha om khempeuh pen a bei siang kei zong tam cian nawn lo ding cih pen Zomi makai khuanu khuapa ten mu luai mah bangin ah, E bangbang le hih ni si simankeng tawh tosak lo ding. I tawhsak le zong ni tu simankeng kum 10 bek hi ding. Tua kum 10 sung in a ut ua le tosak ding cih tawh ong tangpi lam pan, khuanu khuapa lam pan tua ong gen uh hi. Tua ong gen tak uh teh tangpi khuanu khuapa te i lungsim ah pen kum 10 hi le pen bang om hiam cih leh ong kithawi sung un ah kum 5 kim bang ong sawt ding in ah deihtaka nasep ong kipat theih nading uh kum 5 kim bang ong sawt ding, tua hi leh kum 5 sung in ah amau na an sem le ong hih Gullu mual sunga lei sunga suang manphate pen tampi tak la khe man lo ding in ah tua kikal le i Zomi khangno tuailaite mipil misiamte khangto dingin a maban pen en zom leng ei a ding in ah kum 20 val bang Zomite khut sungah om kik leh Zomite in hamphatna ngah in kihauh lawh dih, kihauh lawh, hauh lawh ding hiang cih khuanu khuapate in ong mu ahih man mah bang ni si simankeng pen ong deih lo in ong kankuat in ah ni i sepsak ding le ni tu simankeng bek tawh semsak ding ong cih thu ong sun tak uh teh hong ngai ong lungkim lo in ah hih thu pen a man pen bangbang le ni si simankeng tawh tosak ding ci teitei in ah ahi zong tangpi khempeuh a paikhawm khempeuh in ah khuanu khuapa khempeuh in tua ko deih lo hi ung ci ong kankuat tak teh kithutuak lo in ah hih nong sep teitei vua le Zomi khempeuh in kilangpang ding a nasem khempeuh a ding in ah lauhuai ding hi ong ci in ah deihtaka ong langpang huai mah bang in ah tu dong i Gullu mual pen ong bit, ong bit le a kem bit zo suak hiang cih pen mu thei hiang. Tua hi mah bang in ah tua 2018 kum a hong ngai i simankeng a ngaihsutna zong khuanu khuapa tua kim a khuanu khuapa upa, upa hausa khuanu khuapa khempeuh in zong hih zah dong a thu mu a nong kankuat theuh pen nakpi takin tua tung a a pai khuanu khuapa khempeuhte tungah zong nakpi takin ah Zomi khempeuh min mahmah tawh zong i media panin ah lungdamna thu a kiko hiang. In hih i gen mah bangin ah i Gullu mual in ah den a i cihsa mah bang Zomi khempeuh, Chin, Zomi bek hi lo lai in ah Chin State, Chin Pyine sungah teng mi khempeuh pen na sem vet lo na hi leng zong kum 100 lom in ah kivak zawhna lei sungah suang om in ah tua suang manpha om in ah tua suang manphate zuak hi leng kum 100 lom bang kinungta thei hi cih Pu Vum Son i muhna mah bangin ah hih i gam, i leitang, i Gullu mual hoih mahmah suang manpha a om, nickel a om pen hih CNA, CNF Hakha ten hih nak tel lua, nak muh lua hih mah bangin ah hih suhdawng ngen in ah Chin Pyine bup ei khut sungah koih leng hih Gullu mual pen Zomi ten ong sai thei nawn lo ding a, ei ut hun in ah to thei ding, sem thei ding, tua sumte, suang manphate ei khut sung tung ding hi cih ngaihsutna hi maw? Tua ngaihsutna bulpi hi. Tua hi mah bang Zomi khempeuh hih thu ah deihtakin ngaihsun ding hiam? Hih thu ah hoihtak ngaihsun ding hiam? Tuailai khangno ten hih thu tel nai lo, thei lo ding na hih mah bang hoihtak na ngai un. Tuailai khangno ten a theihtheih nadingin ah hih ka kamgen pen Zomi khempeuh, media nei khempeuh un zong na sialkhia un. Like na pia un, comment na bawlsak un. Maw, tua hi leh Zomi tuailai khempeuh ten hong mu leh i gam a ithuai dan, i Zogam a hoih dan, i Zogam a ithuai dan hong tel ding ahih mah bangin ah i ngaihsutnate hong kipumkhat ding hi. I ngaihsutnate pumkhatin pai thei ding hi. Tu-in ah Zoland cih bang, ZRA cih bang, thautawi kipawlna tuamtuam, PDA cih bang i om kawikawi hangin ah hih thute pen deihtakin tel taktak hi leng CNA, CNF Hakhate i Chin Pyine bup a lak nopna, a letcip nopna uh a thu a bulpi khatna ah dia gen mah bangin ah Chin State bup ah amau a lian pen hi ding, ukna khempeuh amau nei ding. Tua hi leh Chin Pyine bup pen Hakha Pyine, Hakha Pau, Hakha Lai, Hakha mi i suak banah tu laitaka i gam sungah, i Zogam sungah a om ahi, Tedim myone sungah a om ahi, i Gullu mual, suang manpha mualpi pen Zomite dinga Pasian hong piak leitang suang manpha pen hong laksak nuam hi cih pen tel mahmah ding hiam? Tua i tel mahmah kul hi, tel mahmah leng hih CNA, CNF, Hakhate i cih banga, ut bangbanga kawikaih kawikawi theih dingin ah Zomite i om hun hi nawn peuhmah lo hi cih pen ngaihsut huai mahmah hi. I gam i leitang khut in ah kem leng i gul lumualte hoihtakin a beisa i pu i pa, i nu i paten hong kipbit mah bangin ah ei tuailai khangnoten zong tu huna hih CNA, CNF, Hakhaten i gam hong deih luatna, hong deih gawhna, i gul lumual a deih luatna teng uh deihtak khumbit zo hi leng mailamah i suan i khak i tu i ta hong khang lai dingte hunteh Zomiten hih i suang manpha, i lei manphate zangin hauhna, i Zomite sungah nopsakna hong om takpi ding leitang Pasian hong piak ahih mah bang tu laitaka ei dinmun ei khangah a tuak kha, a om khaten zong a beisa i nu i pa, i pi i puten a humbit a kepbit mah bangin ah en zong i hunah tu hunah CNA, CNF ten, Hakha ten hong laksak sawmnate ah kembit in ah humbit zawh sawm ding hiam cih pen a kigen phapha hiam maw? Tua ahih manin hih gul lumual pen Zomite a dinga i kivak nading, i hauh nading, i nopsak nadinga i biak Pasian in hong piak liuliau leitang mualpi pen Zomi khempeuh in ah a beisa i pu i paten a kepbit mah bangin ah en zong kembit sawm ding hiam cih a kigen phapha leh hih thu pen ngaihsut huai mahmah hi cih a kigen hiam? Hai, CNA te khemsahna i haitat lai-a i tai dangdang kawikawi leh a sawt loin CNA, CNF, Hakha ten i leitang, i gul lumual, i suang manpha mualpi, Zomite a dinga Pasian in hong piak leitang, i gul lumual, i suang manpha mual pen khahsuah ding hiam? Tua i khahsuah nop kei leh Zomi khempeuh kipumkhat hun mahmah a, nasep hun a, pankhop hun mahmah hi cih pen a kigen phapha hiam maw? Nakpi takin lungdam mahmah hih thu pen i theih ding ut ka hih mah bangin ah, tu lai tuailai khangnoten tel lo ding na hih mah bangin ah, i Zogam pen a iplak huai mahmah ahihna i tel ding deih i hih manin hih thu hong genkhia hi. Maw, tuni i thulu mah bangin ah CNA, CNF, Hakha ten bang hanga Chin State bup ukcip nuam hiam cih thu i et takteh, a khatna ah Hakha Chin Pyine cih hi nawn lo dingin ah, Hakha Pyine hi ding a, Hakha minam kihi ding a, Hakha pau kisin ding a, Hakha lai kisin ding a, Hakha pau kizang ding cih pen i media khempeuh a i gengen mah bangin ah Chin Pyine cih bei dingin ah, Hakha Pyine hi ding a, Hakha pau i zat kul ding a, Hakha lai i sin kul ding. Tua a gimna uh khat hi in ah, a gimna nihna pen hih gul lumual pen Zomite gam hisak nawn lo ding in ah, Hakha gam hi ding. Tua gul lumual sunga a om suang manpha khempeuh pen ei Hakhate khut sung tungsak ding. Tua hi leh ei Hakhate in ah i tu i ta a khang sawnsawn dongah hauhna nopna ngah ding a, Zomi a kici a nei a gamte pen i khut nuai om den in ah ei sang tual niam den zaw ding hi cih a ngaihsutna bulpi uh tawh, hih suhdawng nih tawh Chin bup pen hong ukcip nuam, thuneihna amau pen a len nuam, a lian pen a utna uh hih thu hang hi cih pen tuni in ah i tel mahmah ding deih mah bangin ah tua thu tuni in a kigen le a kikumto hi hang. In nakpi takin hih thu pen Zomi khempeuh in ah ngaihsun ding hi hang. A beisa tua in gen mah bang i pu i paten a kepbit zawh mah bangin ah i suang manpha mualpi a kepbit zawh mah bangin ah ei hun ah zong kuamah peuh tuailai khangnoten zong kepbit zawh sawm ding hi hang cih.